Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Darsin, ajunan sè molja Kyai Taufikur Rahman, ajunan Kyai Kadarisman, ajunan Kyai Sodik, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus ajunan Bapak Imam Daud, selaku pemangku Dhisa Pagar Batu, beserta aparatur dhisa baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir. Jam'iyah Sholawat Nurussalam, bân sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Anwar. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn bi' Allah ètakdir apangghi apolong è Nangghâr, Nangghâr, ngghi? Kampongnga Nangghâr, dhisana Pagar Batu. Mandhâr kaulâ bân ajunan pagghuna apolong sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè èbhâkta è kalompo'na ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika manossa kabbhi maso' naraka, kaulâ bân ajunan mandhâr bâdâ è bârisan orèng-orèng sè salamet. Mangkana kaulâ bân ajunan setiap asolat ka'dinto anyo'on, "Ihdinas siratal mustaqim." Ihdi, aparènga petunjuk ajunan, ya Allah, na dâ' kaulâ sadhâjâ. As-siratal mustaqim, dâ' ka jhâlân sè loros. Enga' napa jhâlân sè loros? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jhâlânna orèng bânnya' sè bi' ajunan èparèngè nè'mat. Jhâlânna orèng bânnya' sè bi' ajunan èpasalamet, ghairil maghdub, bânnè jhâlânna orèng-orèng sè èbhendhunè, sè èdhukanè, waladdallin, bân bânnè jhâlânna orèng-orèng sè padâ posang. Kaulâ bân ajunan è dhâlem bhâjâng ka'dinto tergantung raka'at. Saarè samalem kaulâ bân ajunan 17 kalè anyo'on ka Allah. Mangkana orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng ta' padâ. Apa-napa sabâb orèng sè abhâjâng 17 kalè anyo'on jhâlân sè loros kaulâ bân ajunan? Masa' 17 kalè mènta sakalèyan dâ' ta' èparèngana? Secara akal ta' mungkin kaulâ bân ajunan èpanyèmpang. Mangkana mon ghi' abhâjânga, kaulâ bân ajunan ghi' bâdâ arebbhân mata ala husnil khotimah, bhâkal matè dhâlem kabâdâ'ân asango iman Islam, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kalabân acara haul ka'dinto kaulâ bân ajunan mondhut ibrah, mondhut pelajaran. Pelajaran ponapa sè bisa èkaandi' kalabân acara haul? Saten-bhuntenna bâdâ tello' parkara sè abâli dâ' kaulâ bân ajunan. Ada tiga perkara sè bisa èpondhut pelajaran dâri haul. È Madhurâ nèka terkenal haul, bâdâ ponapa haul, bâdâ orèng sèdhâ haul. Bahkan, kaulâ bân ajunan ka'dinto è Madhurâ sakèng dâri bur-lebburrâ asalamet, napa-napa polè kèng orèng ta' ènyo'onnaghina asalamet. Jhâ' rèngan ngobângè sapè bânnya' ghâllu èsalameddhi Madhurâ nèka. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan nèka napa-napa polè manossa. Haul itu adalah mendoakan orang yang mati. Tapè mon mangkèn nèka coma orèng sè sèdhâ sè salamet, nèka ca'èpon ulama ghi' ta' samporna maksoddhâ. Karna maksoddhâ haul nèka bâdâ duwâ', bâdâ tadzkirah, bâdâ tabsyirah. Sè sèdhâ èpasalamet, sè odi' andi' peringatan. Mon sè sèdhâ nèka ta' osa bahas. Sè sèdhâ. Bânnè sè bâdâ ghâmbhârrâ sè sèdhâ. Sèra asmana pendiri? Oh, pètto' pendirina. Oh, berarti para pendiri, berarti mon pètto' nèka. Mon pendiri nèka sèttong. Mon sè pètto' nèka, bâgiyân sè ngurus masjid nèka ta' osa bahas. Apa-napa mè' salamet. Karna sampè' mangkèn amalla pagghun. Masjid nèka kan amalla sè pètto' nèka. Terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Dhâddhi andi' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. La mangkèn bâdâ'â faèdah sè abâli dâ' kaulâ ajunan acara haul mangkèn. Ada tiga. Setidak-tidaknya ada tiga faèdah sè abâli dâ' kaulâ ajunan. Kalabân acara haul, pelajaran apa saja yang bisa kita ambil? Sè partama, haul aberri' pelajaran dâ' kaulâ ajunan bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto padâ'â bhâkal sèdhâ. Sè pètto' pendiri masjid nèka lambâ' odi' apolong bân kaulâ ajunan è ka'dinto. Mangkèn ampon tadâ' sè pètto' nèka. Kamma, abâli dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn karè ten-ghântèn ghilirân. Marèna sè pètto' nèka kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' sè bhâkal mangkat. Sèra sè mangkat kaadâ', ro'-noro' napa ca'na Ghustè Allah, kèng mandhâr ghi' èpaabidhâ kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ketika nèngalè orèng matè nèka ca'èpon ulama, èpakon paaromasa bahwa abâ' nèka la sè bhâkal matè. Kaulâ bân ajunan sonnat ketika nèngalè orèng sèdhâ, tafakkur, tadabbur, bânnè mèkkèr orèng sè matè, tapè abâ' nèka la sè bhâkal matè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon mandi'i mayyit, nèka jhâ' karo ngosso, tapè pèkkèr kaulâ bân sampèyan sè matè, kaulâ bân sampèyan sè èosso bhâdhânna bi' orèng. Ta' kèra burung kaulâ bân sampèyan nèka. Kaulâ bân sampèyan ketika narèma mayyit dâri lem kobhur, jhâ' coma mèkkèr nèka sè matè. Coba pèkkèr kaulâ bân sampèyan sè ètarèma. Kaulâ bân sampèyan nèka la sè èbhundu' labun potè, kaulâ bân sampèyan sè èsabâ' ka lem kobhur. Mangkana dhimèn è Bandung nèka bâdâ sèttong penataran. Penataran abahas masalah matè nèka. Setiap orèng sè hadir nèka èberri'i maèsan bâng-sèbâng. Onèng maèsan sampèyan? È attassa kobhurân kan bâdâ thok-patthok, biyasana bâdâ nyamana kassa' la. La tiap orèng èberri'i thok-patthok kassa', tiap sè hadir kassa' ètolèsè nyamana bâng-sèbâng. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia Muhammad Khalil Yasin." Jhâ' la'-ghellâ' pan bâjâna engko' matè dâ' iyâ kakè. Arè kèng conto mandhâr padâ lanjhâng omor. Dhâddhi mon engko' nyongghu ta' tako' ka matè dâ' rowa. Setiap maèsan nèka ènyamaè bâng-sèbâng, sampèyan ètolèsè nyamana sampèyan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mangkana coba, sampèyan ma' lè ta' cè' santang napso nèka sambi aghâbây maèsan nèka, tolèsè nyamana sampèyan, "Telah meninggal dunia Siti Aminah." Bâdâ Siti Aminah. Bo ta' langkong Bu' Minah mè' bâdâ, nyèko ta' entar bi' ghulâ sampèyan. Nya, bânnè, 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 Siti Aminah. Telah meninggal dunia Siti Maryam. Mèntar kabbhi. Ya wis kah, la Kholil Yasin, ta' apa-apa. Kholil Yasin mangkèn sè acaramah nè. Sanèka, Bu'. È compo' nè kan bâdâ kompolan bân malem Senin. Kompolan sholawat, ten-ghânten, maroman. Setiap kompolan nèka, Ka', setiap pertemuan nèka bâdâ sombhângan. Palèng dhiddhi' obâng saèbuwân. Tiap anggota saèbuwân. Palèng dhiddhi' aberri' 50 lo' èghi-èghi. Kèng palèng dhiddhi', palèng sakonè', sakonè' kanto ghi. Palèng sakonè'. Padâ makè Bhângkalan nèka padâ sakonè'. È Bhângkalan nèka sè lo' ngartè mon ngoca' cel-kocel. Nah, nèka ghulâ lo' ngartè. Ghulâ konjhângan ka Talango èberri' jhâjhân, torè kèyaè cel-kocel. Ghulâ mèkkèrè padâ emma' ajhâjhân dâ' ca'na ghulâ. Apa èro sabâ' ghellem mobil? Ghulâ bingong. Èkakan tako' sala. Apa cel-kocel, yâ? Napa? Kala' ghân sakonè'. Mon èkala' ghân bânnya' col-kocol. Nah, dhâddhi mon sakonè' èkocel. Mon dheng-seddheng èkacal. Mon langsung èpasakalèyan, èkocol. Terros, terros, èdhântè' alo, Bapa', terros. Enjâ', mon ètahan empo jhughemmè, Bu. Terros, la kalowaraghi terros. Is, marè, marè. Is. Pamolè kabbhi bâgiyân grupan biru nèka. Dhâddhi, compo' nèka, bân malem Sennèn bâdâ kompolan Jailanian ngallè-ngallè. Setiap perkumpulan itu aberri' sombhângan nyombhâng ghân saèbuwân. Èlong-polong sampè' bânnya' bâdâ sè nyombhâng 20, kan. Kan saèbu nèka coma minimal, bâdâ sè aberri' 20, aberri' 50. Obângnga bânnya' èpaka' kemma? Èkabelli labun. Terros, èkaghâbây maèsan. Terros, èghâbây dhing-dhing arè. Mayyit panè sabâ' ka dâlem, kassa' kan bâdâ dhing-dhing arè topo, kassa'. Èkabelli napa polè? Èkabelli lama', lama'na sè ngorèng atahlil. Kabelli napa polè? Kabelli terop. Terros, èkabelli napa polè? Èkabelli salon, kabelli mik. Dhâddhi sapidato è adâ'na sampèyan mangkèn nèka. Nèka labunna la adhânte' è roma, Bu. Bâdâ labunna ghulâ ampon. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' kèra burung matè nèka. Ta' kèra burung ghulâ bân sampèyan. Kèng manossa nèka jhârâng sè mèkkèra matè nèka. Sè èpèkkèr soghi, padahal soghi nèka belum tentu. Mèkkèr bhârâng, sè bhârâng nèko belum tentu dâpa' ka ghulâ bân sampèyan, sementara bhârâng sè pastè dâpa' ka ghulâ bân sampèyan, bi' ghulâ bân sampèyan ta' èpèkkèr, ta' tabâlik nèka. Mangkana, manabi dhâbuna Kè Badwi, Kè Badwi Bunangka, "Odi' neng è dhunnya torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi." Ghulâ bân sampèyan sè èdhânte' bânnè soghi. Ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya, matèya ta' matèya? Ayo la tè-matè. Bâkocang matèya. Bâ ghulâ kan atanya matèya napa ta' matèya? Matèya ca'na sampèyan. Iyâ la matè mon matèya. Ghulâ enten ta' matèya, mè' matè dâ' enna' jhâ' jhâuna. Maksoddhâ manossa nèka bhâkal matè, ta' kèra burung dâri matè. Dhâddhi kalabân tarka haul ghulâ bân ajunan, jhâ' karo mèkkèr tatangghâ sè matè, palèman kassa', "Ya Allah, kèr-pèkkèr, satèya engko' sè entar kaolemman ka orèng matè, ghu'-lagghu' orèng sè kaolemman ketika engko' matè. Satèya abâ' sè mandi'i mayyit, dâpa' ka bâktona ghulâ bân sampèyan sè èpandi'i, ghulâ bân sampèyan sè ètalkènè, ghulâ bân sampèyan sè èbundu'." Jhâ' mèkkèr tatangghâ, hadirin, ghulâ bân sampèyan bhâkal dâpa'. Lah, ketika ghulâ bân sampèyan bisa aromasa jhâ' abâ' nèka matèya, maka nèka sè èdhâbuwaghi bi' Kanjeng Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Cokop ghulâ bân sampèyan aghâbây mau'idhah kalabân matè. Ta' osa ngonjhâng Kholil Yasin, ta' osa. Mon sampèyan bisa ngangen-ngangen Kholil Yasin, napa jhâ' karo anyanyi? Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Tak ada lagi gunanya harta, ghellâng kalambhi. Terros kè, ko'. Pana lagu è video. Kaulâ mon karo maburu hadis bân ayat, enjâ' neng-enneng pana lagu èpakalowar kabbhi dâi. Ati molè jhubâ' nè ollè hokom, ollè lagu. Iyâ, pèla ka lagu, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr aromasa jhâ' abâ' matè, ghi. Mandhâr aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Ponapa buwâna? Anapa penting kaulâ bân ajunan aromasa jhâ' abâ' matè? Orèng sè aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal matè, maka ada isti'dad. Napa sè ènyama isti'dad? Isti'dad nèka ayap-siyap jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè. Lha, nèka nè, yap-siyap nèka lha sè penting. Ketika aromasa jhâ' kaulâ bân ajunan bhâkal matèya, kaulâ bân sampèyan pas ayap-siyap. Empèyan nèka ghellâ' sè mangkata ka kanto, èpangghi jhâ' mangkata kan, molaè ghellâ' pagi, abbhu. Kojhâ' molaè bâri' sè èkombâ saragamma, malem molaè setrika, ghellâ' ghi' lagghu. Èngghi, kan? Marè maghrib dhuli abhâjâng, dhuli abhâjâng, ta' adhikkèran lekka. Terros ngala' kalambhi pas asèla è adâ'na kaca. Bâdâ-bâdâ sè dâ'iyâ. Sip. Berarti empèyan binè' mon dâ'iyâ. Iyâ la pacellengngan bhâi, Bu. Jhâ' cokor, tor kadhâng pas ècokor, Ka'. Pas èpakènè'. Pas èpakènè'an, yu, lè mancèrèt. Bâdâ sè cè' cermeddhâ polè, bânnè karo èpakènè', èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok ding Pangèran. Nyarè ghi' cakar ayam pas cor, Bu. Ma'lè ta' ngallè kèya alès, yâ. Lah, alès nèka jhâ' paèlang. Sè èghâbây bi' Allah kaulâ bân sampèyan nèka, kaulâ bân sampèyan èajhâr neng Qur'an, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ya Allah, sè èghâbây bi' ajunan nèka tadâ' sè sia-sia, kabbhi bâdâ faidana. Alès faidana, nomer sèttong maraddhin, nomer duwâ' ma' ta' solap. Faidana alès nèka empèyan mon nèngalè lè ta' solap. Paham? Dhâddhi empèyan nèka jhâ' cokor, mon nèka cokor empèyan mon nèngalè solap. Tèngghu emba sè omor 90, alèssa kan korpas tadâ'. Polana alèssa tadâ', emba solap. Mangkana emba nèka mon nèngalè alèssa ètambâi. Ana'na sapa, yè, yè? Anapa ma' ètambâi? Solap. Polana alèssa tadâ'. Alèssa sè bâdâ pas ècokor, pas èpelkot è penga' arè' dhâddhi. Allah aghâbây bulu kèjhâ, ini bulu kijat. Apa? Bhâsa Indonesiana bulu kèjhâ napa? Iyâ, bulu kijat. Padâ ta' tao, neng-enneng ra, apa jâ' ro'-noro'. Oh, pangkabin sakalè kok. Napa? Bulu mata. Yâ, ta' la pagghun bâdâ buluna kèya, Bu. Iyâ, bulu kèjhâ, Bu. Allah aghâbây bulu kèjhâ nèka napa faidana? Bulu kèjhâ nèka aghâbây bes-kebbes, èghâbây pa'-geppa' tako' bâdâ hèwan entara katèngal. Bâdâ lala', seddhâ iyâ. Mangkana nèka ma'lè dhuli akèdhep, ma'lè bisa ghâncang mon akèdhep jhâ' bâ-tambâi. Mon ètambâi ro berrâ' sè akèdhep, Bu. Abbhu sè rèya èpatadâ', sè rèya pas ètambâi dâ' iyâ. Marèna pas sepèdaan nyopir dhibi'. Tengnga jhâlân ber-berrangèn dâ' iyâ, cè' lebur. Dâpa' ka pangajiân ngalto' sèttong. Kadhi sèttong sè akèdhep dâ' iyâ. Sapa amonyè pètè' kennèng èdhâ, ibunda saya? Bâdâ, Bu. Sering nèng Facebook kaulâ. Aghâbây story sampè' sapèda, entu kok dâ' iyâ ta' nèng. Iki bângèn dâ' iyâ kabbhi. Dhâddhi lajâr. Orèng entu kok ta' nèng anu bisa. Ya Allah, ca'na kaulâ pacè' jhâ-ngajhâna orèng. Kaulâ noro' nyerembet mon ro' sar-pasar, mon, ya, mon kèng afotowa, ya, angghuy, ma'lè ghântheng ollèna, mon kèng afotowa. Kèng mon rotar ka pasar jhâ' angghuy, Bu. Kaulâ mon ro' pasar nemmo orèng binè' ngangghuy dâ' iyâ, haram pas enga' ka limusin kaulâ, Pak. Mon ro' pasar. Bâbânnè noro' ngalto' nyamana, ya. Ya Allah, ya, ko. Mè' laèn serrona kakè, Bu. Ya Allah. Para' rembi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mertung. Torè, dhâddhi kalabân entar kanto nèka palèman, kèr-pèkkèr. Iyâ, yâ, kèyaè. Sè pètto' lambâ' odi', bâdâ è dinna' odi'. Kan sè sèdhâ sè palèng anyar kè pasèra sè palèng dhi-budhi sè sèdhâ? Sè palèng anyar sampèyan sè nyapo', sè dhi'-bâdhi' ngrèkèna. Sè pètto' nèka nyapo' kabbhi. Apa? Oh, masjid nèka. Sè sèdhâ, taon 75. 2016 sèdhâ terakhir. Oke. Kan. Boh, nèka bâdâ teladhânan nèka. Pendiri masjid, Ki Sarkowi bin Saburia, Haji Abdul Ghaffar bin Abdul Halil napa Jalil? Holil ghulâ, ghi. Nèko ghulâ kèng la yâ ollè kanto nèka. Ki Muhammad Siroj, Ki Halwani, Ki Nahrawi, Ki Muhammad Ismail, Ki Abdul Rais, para imam yang meninggal, nih. Kiai Mutawam, Kiai Muta'awam, Kiai Abdullah, Kiai Muisahan, Kiai Musahari, Kiai Mujiddin, Kiai Toha Izza, Kiai Tola Izza. Nèka sadhâjâ asmana sè bâdâ nèka odi' apolong bân ghulâ bân panjhennengngan dhi'-bâri'. Mangkèn karè asmana nèka kemma orèngnga nèka. Wafat, hadirin. Ghu'-lagghu' ghulâ bân ajunan nèka mangkèn sè apolong nèka, lho. Nèka sè asmana bâdâ nèka padâ ta' aromasa jhâ' sèdhâ'â nèka. Padâ terro lanjhângnga omor, persis bân sampèyan mangkèn sè hadir. Tapè nyatana mangkèn tadâ', kan? Tapè nyatana mangkèn sèdhâ, kan? Mala ontong nèka, bâdâ sè ngaholè mangkèn. Pertanyaanna, ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' ketika sèdhâ bâ' èngghi bâdâ sè ngaholè. Padâ bân mangkèn. Mon mangkèn nèka sè sèdhâ nèka bulâ jelas ontong jhâ' sè hadir ghâjâ' nèka jhâ' atosan sè hadir. Sè rèpot ghulâ bân sampèyan ketika matè ghu'-lagghu' bâ' bâdâ rèng entar, Ka'. Bâ' bâdâ rèng ngaholè. Jhâ' tor kadhâng tempona matè lè ka tatangghâ sè entar asèngguwân. Apa polè pas matè tempona jân-ojân sèng malem arowa, pas èjârraghi, "Innalillahi," mè' pas matè jân-ojân èko. Bhender, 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 kan? Sengka sè entar, jhâ' rèngan matè è banglo. Nè'-binè' pas ngoca', "Adhu, dhu kilo polè lagghu'." La jhâ' ngalèng, Bu'. Oh, lebbi ro' dinna' rèya, jhâ' rèngan bânnè ngibâ bherrâs dâri roma, mon tara kaolemman. Ropa ngibâ bâddhâna bâriyâ. Dâpa' ka toko pas atanya, "Bâdâ bherrâs, Lè'?" "Bâdâ, Yu." "Kan bârâmpa sakilo?" "18." "Bâdâ sè jhubâ'ân, yâ." Hah? Ma' onèng? Èngghi jhâ' ghulâ lakèna Bu' Onèng. Ma' onèng èko. Ma' onèng ghulâ, yâ. Kèng ghulâ kèna bu onèng ghulâ bi' sampèyan. Sè mè' ta' onèng jhâ' è Bhângkalan padâ, Bu. Iyâ mè' ta' padâ. Padâ, Madhurâ nèka kan sèttong bhujung lambâ'. Yâ, mon lè kabâlâ sè ngodâ, bâdâ kan 15. Ajâ sè palèng jhubâ', Lè', èko. Bâdâ kan 12 kèng bânnya' kapang, la jiyâ, Lè', sè. Entar ka rèng matè ngèbâ'aghi kapang ngodi'. Ya Allah. Torè isti'dad, torè isti'dad, torè yap-siyap. Kaulâ bân sampèyan sè èdhântè' matè, hadirin. Sè èdhântè' matè. Tapè sayang, manossa nèka terro kadhâng ka matè nèka ta' yap-siyap, ro-moro ètemmo matè. Anapa ma' bisa sanèka? Karna kaulâ bân ajunan sè èpèkkèr dhunnya ta' bu-ambu. Tulul amal, pangaterro sè ta' rè-marè, marè bâdâ polè, marè korang polè, marè korang polè. Kan sanèka manossa nèka. Kaulâ serrèng aberri' conto, kaulâ serrèng aberri' conto. Dâ'-adâ' lambâ' karo terro mellèya tana. Ya Allah, kaulâ sè alako terro hasèl kèng terro mellèya tana, ghâbây dhi'-andi'. Kèng terro dhi'-andi' terro mellè tana. Mampu bi' Allah èpamellè tana. Marè, lo' marè ngallè pèkkèran. Ya Allah, jhâ' bisa'a majâgâ roma, makè bâ'-jhubâ' kèng alaèn nyaman lè mardhika ta' apolong bân kalowarga. Bisa majâgâ roma marè, lo' marè. Ya Allah, jhâ' bisa'a ngolè'è mon nyandher tengnga lè ta' keddhâ'. Èpamampu ngolè'è marè, lo' marè ngallè, jhâ' bisa'a masang ghulâng, cekcek lè ta' atamanco'. Marè amasang ghulâng nyangghu marè, ta' marè, hadirin. Ya Allah, jhâ' bisa'a masang keramik kèng mon abhâjâng è bâbâ lè ta' kotor. Keramik marè, kolè' marè, ghulâng marè, nyangghu marè. Jhâ' bisa'a masang paving è tanèyan mon ojhân lè ta' leddhu. Jhâ' ngajhâ' alako mampu masang paving, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa'a masang paghâr ngara kèng mon jhân-ojhânan olar lè ta' maso'. Mampu paghâr, roma, paving, tembok ghântheng, keramik apasang, ghulâng ghântheng. Orèngnga ngallè ka kobhurân. Lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' bur-lèburrâna bâng dhunnya adhingghâl, ta' sempat mèkkèr matè, ta' sempat yap-siyap matè, ghâlluwân sè matè kaadâ'. Dâ' remma mon nga' nèka kaulâ bân ajunan. Tèngghu bi' sampèyan, ghu ta' bânnya' orèng romana pan dhâddhi orèngnga matè. Bâlâmbâ' sè èpèkkèr romana tako' ta' marè, jhâ' ngajhâ sè mamarèya romana, romana marè. Orèngnga marè kèya. Ka romana lo' torassa. Pramèla ka'dinto, pon ghi' ta' dâpa' ka bâktona matè nèka, torè, siyapi. Siyapi matè nèka, siyapi. Isti'dad bil maut, torè yap-siyap kalabân matè. Ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan. Mangkèn sè odi' belum tentu kaulâ bân sampèyan lagghu' ghi' odi'. Belum tentu. Lagghu' bisa saja ngoca', "Ya Allah, kana', malemma bâdâ è tang tèmor, ella apolong bân engko' sè pangajiyân. Apolong bân engko', engko' ghi' èberri'i pentol, ya kèng matèya, èko." Bâh, empèyan ta' kèng bi' napso kaulâ bân sampèyan, aromasa matè nèka jhâu budiyân. Padahal bisa saja sè hadir nèka omorra bâdâ sè korang 2 arè. Pateppa' ka engko' dhâggi'. Bâjâ la ghellâ'. Daripada lanjhâng omor. Daripada salamet. Dhâddhi matè nèka parkara sè dâteng ta' èghi-pangghi. Sè lebbi bahaya polè, hadirin. Ternyata manossa salamet ta' salamet tergantung ketika matèna nèka, lho, nèka sè cè' bahayana. Matè nèka dâteng ta' èghi-pangghi, nèka lo' patè bahaya. Sè palèng bahaya polè, manossa nèka salamet ta' salamet tergantung matèna nèka, lho. Pas dâ' remma mon pas kaulâ bân sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân maksiat. Pas dâ' remma kaulâ bân sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân alako jhubâ'. Sementara manossa nèka salamet ta' salamet, napa ca'na matèna? Mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi, Ka'. Sèra sè salamet, ta' èpangghi. Karo bâdâ tandhâ mangkèn nèka. Sè salamet, kèng maso' sowarghâ. Napa? Sè lako ibadah, kèng maso' sowarghâ. Sè lako maksiat, kèng maso'a naraka. Tandhâ. Tapè tandhâ nèka lo' teppa' dho, nolè sala tandhâ nèka. Tor kadhâng ondhum petteng, lo' ojhân. Tor kadhâng tèra' tar-kataran, ojhân. Pas adhâbu orèng Ghârbâto, "Bâdâ carok maraè." Nèka coma tandhâ. Tor kadhâng sè ondhum ta' ojhân, tor kadhâng sè panas, pas ojhân panas. Ta' èpangghi manossa nèka. Sèra sè salamet mangkèn nèka? Ta' èpangghi. Napa Kholil Yasin sè salamet? Ta' èpangghi, hadirin. Bisa saja sè è bâbâ sè maso' sowarghâ, ghulâ sè adâ'ân. Amin, ko jhâ' la ghellâ', Bu. Adhu. Pateppa' karè ngapa dinna' rè? Terro padâ salamet kabbhi. Nèka sè lebbi bahaya, polana kaulâ bân sampèyan nèka ta' èpangghi sè matè bilâ. Mangkana sètan nèka sè cè' adhântèng kaulâ bân sampèyan sakaratul maut nèka lho. Nèka sè cè' adhântèng. Anapa sabâb? Karna mon sètan bisa makapèr kaulâ bân ajunan ketika matèya, kaulâ bân ajunan sè ibadah molaè lambâ' nèka parcoma, sia-sia, adâ' faidana. Maka dâ' remma lambâ' syi'ran Mekkasan. Bilâ nyabâna ghândhâdhâ, kastana pon padâ bâdâ. Bilâ dâpa' ka gherrungan, sètan asarè kennengngan. Sètan nyoba apa-ropa, nyoprè orèng atoro'a. Bâdâ aropa embu'na, bâdâ aropa ghuruna. Bâdâ lambâ' tèngghi, ghi? Nah, mangkèn sè èobâ bi' na'-kana'. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Ngakopa' jhândhâna cocok, yâ, ko'. Èobâ. Èngghi napa sè lo' èobâ mangkèn, jhâ' èobâ kabbhi. Èngghi. Lambâ' laguna Arofik. Sè laguna Arofik lambâ' ca'èpon Guru Zuhdi lagu nèka untuk Ghustè Kanjeng Nabi. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Sè dâ' iyâ, ro? Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Nèka ca'èpon Guru Zuhdi sè èmaksod Ghustè Kanjeng Nabi, bi' penciptanya nèka lagu nèka. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Yo, bâ mangkèn. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni. Mèsem madu korang aghâbâyân cukemmi. Apèmpès. Mè' nemmo okoran sè cèddheng, Bu. Bâdâ. Double XL. Alhamdulillah. Berarti empèyan bânnè niat ngajhi, niat akemmè yâ dâ' enna' jârèya. Yâ, dâ' neng ka pangajiân ngibâ pèmpès. Yo, bâ dhâddhi lagu cinta. Sementara sè laguna cinta, yo, bâ dhâddhi lagu dâ' Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alaik. Nah, padâ adheng nèka. Hum tum jawa honge. जब जब तेरा मेरा तेरा मेरा सोता है। टिंग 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 टिंग। Bâdâ rèng acara bâdâ ènte' lagu Indiana, Bu. Tadâ' pa' saparapat jhâm lèka. Abâ jhâ' kal-akal, ghulâ makè ghântheng ta' bhughâng, Bu. Tadâ' pa' saparapat jhâm lèka. Enga' tang binè, Bu, rèya. Nah, binè ghulâ ampon ngoca', "Tadâ' pa' saparapat jhâm lèka." Pangajiân! Pangajiân! Pamolè kadâ' nèka, Kak, pamolè, Kak. Palèman, palèman, sampèyan, palèman. Ini. Pangajiân, mon ghulâ ceramah rowa ca'na binè ghulâ, Bu. Sènga' rembi', sènga' rembi', Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi sèttong isti'dad bil maut. Dhâr bisa ayap-siyap, ghi. Dhâr bisa ayap-siyap. Kalabân napa? Sèttong, an-nasyat fil ibadah. Torè jâ-kajâ ibadah makè sengka. Adâ' rèng ta' sengka ibadah, hadirin, sadhâjâ sengka. Ulama sengka ibadah. Sadhâjâ kalakowan ibadah nèka pastè sengka. Karna sadhâjâ kalakowan sè maso' dâ' ka sowarghâ nèka pastè èlèng-alèngè kalabân sengka. Khuffatil jannah bil makarih. Lan-jhâlân sè maso' ka sowarghâ nèka èpasengka sadhâjâ. Wa khuffatin nar bis syahwah. Sementara lan-jhâlân sè maso' ka naraka nèka èpasenneng kabbhi napso. Torè jâ-kajâ, torè jâ-kajâ. Mon bisa jâgâ malem, torè jâgâ malem atahajjud. Apa-napa tahajjud nèka mè' penting? Nomer sèttong, kaulâ bân ajunan ketika tahajjud nèka bisa mèkkèr. Ibadah kaulâ bân ajunan sè tadâ' sangkut paut kalabân orèng laèn. Kaulâ bân ajunan abhâjâng berjamaah ka masjid nèka syiar. Tapè tor kadhâng berjamaah ka masjid belum tentu niyatta loros, bisa saja kèng matawa ruku anyar. Èngghi kan? Nah, èngghi. Ya, bâgi ta' ajâwâb pon ngalako padâ èngghi. Tapè jhâ' obâ ka masjid, ya torè, syiar nèka. Berjamaah nèka syiar. Bhâjâng fardhu ka masjid, sonnat-sonnatta kalako è compo'. Anapa tahajjud nèka mè' penting èkalako? Nomer sèttong, kaulâ bân ajunan terlepas dari makhluk. Abhâjâng bi'-dhibi'ân, ketika manossa kabbhi tèdung sampèyan jâgâ, ngadhep ka Allah asolat. Untuk nunju'aghi kamurniyan bân kaikhlasanna kaulâ bân ajunan. Ta' parlo èjhelling tatangghâ, ta' parlo èjhelling orèng, wâ'-duwâ'ân ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan jhâ' nangès, sanangès sampèyan bânnè marghâna orèng laèn. Sampèyan jhâ' mènta'a bânnè marghâna èkatèla orèng laèn. Sampèyan sè abhâjâng bânnè kèng marghâna orèng laèn, kèng lakar murni terro abhâjângnga. Mangkana orèng sè bisa tahajjud nèka, "Fa asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Orèng sè bisa tahajjud nèka, hadirin, bhâkal èberri' tempat sè tèngghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nèka mangkèn sè palèng ta' èkalako, tahajjud nèka. Apa-napa mè' ta' èkalako? Karna mangkèn nèka tèdungnga malem. Ma' bisa tèdungnga malem, HP èkamaèn ta' rè-marè. Èngghi, kan? Pramèla ka'dinto, umpama ta' bisa jâgâ malem, saten-bhuntenna sobbhu ngèdhing sabellum adzan, jhâ' kaloppaè abhâjâng tahajjud. Ma'lè kaulâ bân ajunan termaso' orèng-orèng sè èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa dân kaulâ ma' abahas sonnat, mè' abahas bhâjâng sonnat. Mè' abahas bhâjâng sonnat, kaulâ mè' abahas tahajjud. Karna orèng nèka mon kalakowan sonnat saos nèka èjâgâ, fardhuna pagghun tè-ngatè. Ta' mungkin bâdâ orèng abhâjâng sonnat, fardhuna ta' abhâjâng, nèka ta' maso' akal, hadirin. Dhâddhi mon kaulâ ngabâlâ torè bhâjâng sonnat, sampèyan pas bâlèman, "Eh, karo sonnat sè èsoro bhâjâng fardhu." Ta' mungkin bâdâ orèng ngalako kalakowan sonnat sementara fardhuna nèka èjâgâ, hadirin. Fardhuna nèka ta' èkalako, nèka ta' mungkin. Mon orèng ajâgâ sonnat, pastè fardhu nèka èjâgâ. Jelas? Padâna orèng sanèka. Kaulâ kana'-kana' messen, "Eh, Cong, sènga' kakè kasèttowa'an abhâsa." Kaulâ kana'-kana' compo' ngabâlâ. Kasèttowa'an kakè abhâsa. È compo' nèka kaulâ ka santrè kaulâ. Kaulâ nèka abhâsa. Santrè nèka kèna'an kabbhi tem-jhâtem nèka. Kaulâ abhâsa, adâ' sè lo' abhâsa. Anapa kaulâ mè' abhâsa? Na'-kana' ma'lè abhâsa. Anapa kaulâ mè' mengedepankan bahasa alos nèka? Karna mon orèng nèka la bisa abhâsa, mon lèsan nèka ta' langka, kalakowan nèka ta' kèra langka. Sampèyan ta' kèra mangghi bâdâ orèng abhâsa tapè pas nyongkodhâghi cèthak. Ta' kèra orèng nèka mon sacara lèsan nèka sopan, kalakowan pastè sopan, Ka'. Dhâddhi kaulâ ka sampèyan mon nyoro, torè kaulâ abhâsa ka sampèyan kasèttowa'an abhâsa. Nèka mon la nyoro abhâsa, nèka sampèyan pas adhâbu, "Eh, karo kèng èsoro abhâsa." Dhâddhi mon nyongkodhâghi lo' pa-apa. Orèng nèka mon la abhâsa, pastè tèngka nèka ta' kèra langka. Jelas, jelas, ghi? Padâna sanèka, Qur'an nèka sè alarang, "Wa la taqul lahuma uff." Ka rèng towa nèka ta' ollè ngoca' uffin. Napa uffin nèka? Jhâ' sè kèng bhâsa Madhurâ. Kah. Huh. Kah. Nèka uff bhâsa Arab. Sampèyan pas adhâbu sanèka, "Eh, nyaman berarti bi' Qur'an sè èlarang karo kèng ngoca' uff." Dhâddhi mon rèng towa èkala' paèbhântèngngaghi ka tanana, paèdâ-èdâ ollè berarti. Eh, Mon ngoca' uf bhâi ta' ollè, napa polè sè lebbi dâri uf nèka mon masakè' ka rèng towa. Nèka nyamana qiyas aulawi. "ولا تقربوا الزنا فإنه فاحشة، فإنه فاحشة وساء سبيلا." "ولا تقربوا الزنا," sènga' sampèyan jhâ' ma'-semma' ka zina. Bi' Qur'an ta' èbâghi ma'-semma' ka zina. Napa semma' ka zina nèka? Apolong wâ'-duwâ'ân lakè' binè' bânnè mahram è tempat seppè. Nèka nyamana taqrabuz zina. Avideo call-an wâ'-duwâ'ân nèka nyamana taqrabuz zina. Amon-temmon wâ'-duwâ'ân nèka nyamana taqrabuz zina. Nyeddhing ka rèng binè' sè bânnè mahram nèka nyamana masemma' ka zina. Nyaman bi' Qur'an sè èlarang ro kèng masemma' ka zina. Mon langsung namen kacang dâ' remma. Lha, nèka, masemma' bhâi ta' èbâghi, napa-napa polè langsung alako, jelas, jelas, ghi? Jelas, ghi? Mangkana, mon la sonnat èjâgâ bi' panjhennengngan, orèng sè ajâgâ sonnat pastè ajâgâ fardhu, hadirin. Orèng sè ajâgâ fardhu belum tentu ajâgâ sonnat. Mangkana sampèyan, mon terro mastèyaghina, ka fardhu sampèyan ènthèng napa ta' ènthèng? Sonnat sampèyan jhâ' kaloppa. Setiap abhâjâng fardhu, marèna abhâjâng sonnat. Mon bisa tambâi sonnat-sonnat sè laèn. Sonnat napa? Sonnat duha, mon bisa. Terros sonnat napa polè? Sonnat tahajjud, mon bisa. Mon bisa tambâi solat sonnat tobât. Mon bisa tambâi solat sonnat hajat. Mon bisa tambâi solat sonnat tasbih. Ma'lè kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Ta' abit kaulâ bân sampèyan kèng ngampong lèbât è Ghârbâto nèka. Lambâ' kaulâ bân sampèyan lahir abhângkang, molè abâli abhângkang. Dhunnya kèng ngala' patoro'an, kèng ten-ghânten ngangghuy kaulâ bân sampèyan. Adâ' sè andi' pèssè, pèssè kèng ten-ghânten ngangghuy. Sampèyan alako saarè ngala' dherrep ollè pèssè 100, èghibâ molè ka roma pèssèna 100, dâpa' ka roma bherrâs sampèyan ta' andi', pèssè 100 ngallè ka tokang juwâl bellè bherrâs. Ta' karo ten-ghânten ngangghuy pèssè, adâ' rèng andi'. Sè juwâl bherrâs ollè pèssè 100.000, sapèda motorra tadâ' bensinna dhing sè juwâl bherrâs, ngallè 100.000 ka tokang juwâl bellè bensin. Sè juwâl bensin ollè pèssè 100.000, ta' andi' roko', ngallè ka tokang juwâl roko'. Ta' karo sanèka, pèssè ta' karo ter-poter ten-ghânten ngangghuy, ghu' bâdâ sè andi'. Nèka bi' kaulâ bân bi' sampèyan sè dâgâ èkaloppaè, sè abhâjângnga èkaloppaè, bân tatangghâ atokar kalakowan haram èkalako, padahal sè èkatokar bhârâng ta' cekka' dâ' kaulâ ajunan. Napa sè cekka' ka kaulâ bân sampèyan? Bhâjâng, ngajhi, ibadah, dzikir nèka sè bhâkal cekka' noro' kaulâ bân sampèyan sampè' ka akhèrat. Ka'emma bâdâ orèng sibuk masalah ibadah. Bâdâ orèng lakè binè atokar marghâna bhâjâng? Mon marghâna pèssè? Jhâ' sanèka, Bu. Pala tempona èberri' bânnya', alhamdulillah. Èberri' sakonè', alhamdulillah. Èparèngè obâng nèng 30.000. Sampèyan, "Cokop, Lè'?" "Alhamdulillah, cokop, Ka'." "Bu, masa' cokop, Lè'?" "Cokop. Mala bi' ghulâ 30.000 èpacokopa sataon, Ka'." "Bu, ma' bisa, Lè'?" "He'em, Ka', èkabelliyâ kalender marèna bi' koko." Kabelli almenak. Sabâ' ka tabingnga, jhu sampè' Desember taon dâteng pagghun cokop jhuwa. Kor ta' bi' rap-rap, yâ, mon 30. Adhu, polana pèssèna èberri' nèng 100.000 abhâlânjhâ jhâ' rèngan molè dâri pasar. È tengnga jhâlân bi' orèng kèng ètanya'aghi dâri dimma, èkabâlâ kabbhi jhâ' pèssèna apa tadâ'. "Dâri dimma, Bi'?" "Adhu, ka pasar apa, na', jhâ' rèngan satèya bhâlânjhâ 100.000 ta' lè-ollè pa-apa, na', ta' padâ bi' lambâ', mangkana pa-apa larang kabbhi. Mon lambâ' jhâ' ta' mon bhârâng 100.000 jhâ' kabbhi bisa èbelli, jhâ' rèngan tello' bisa, mangkana è roma jhuko' ta' padâ sè dâ' ngodâna cucu kong bhândheng, sè wa'-towa'an aghin jhuko' ajâm, sè pangnengngan aghin tellor. Mangkana man kacong apa ta' alako, jhâ' rèngan pèssè 100 ropa cokop padâ, mangko' yâ naghin mangkat palo' mangkat jhâ' rèngan kodhu ngakan, na'. Mangkana rèpot marghâna Jokowi dhâddhi presiden, pahubâ ka Prabowo, pa-apa pagghun larang, jhâ' bi' ko' lè kabâlâ mèlè Anies, ma'lè pa-apa bisa modâ. Pan satèya padâ remma ta' rèngan palarang kabbhi, kapan larang nè' binè sè rowat, mon kè lakè engko' tao jhâ' rèngan ta' alako. Aberri' nèng 100 èsoro pacokop, yâ engko' sè rowat è pasar. Mangkana dâ' emma pa ta' èpacokop, pacet. Tao ngapa lagi dimma jemput. Arè ilmu atèna ngoca', "Ustad mè' apa, lè?" Arè nyambit polè, "Ma' onèng." Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 10 mennit. Korang. Korang ngabit. Terros abit. On. Korang abit, korang tobuk. Ngènep mayu. Sapa sè ngajhâk ghi' buru jâwâ? Embiyan sè ngajhâk. Tolès 0823. Ah, nè'-binè' ngajhâk ngènep. Nyengghu tako' angara ko'. Mayu. Emang gua pikirin. Sorry, ye. La toko teppa' ka binèna orèng. Embiyan cè' nyamana rayu-rayu, molè nangko' sè ètapoki bâng-labâng rowa. Pamolè kadâ', Ka', pamolè kadâ'. Banser, banser, konè' arè banser. Arè konè', nyarè ghisak, nyarè ghisak, Ka', arè bâddhâi. Ma' cè' nyamana ka engko' soro rayu, teppa' ka binèna orèng ta' engko' sè èpapèyar molèna. Teppa' ka rèng abâr, yâ. Merdung nèka ghi, sapora makè sampèyan ghâjâ' mandhâr sè bâdâ pa' bâdâ manfaatta ghi. Pangajiyân nèka bânnè karo kèng pas ollè lebur, bânnè pas molè lebur, bânnè sanèka, tapè iyâ, iyâ, kèr-pèkkèr abâ' matè, iyâ, ya Allah, matè, matè sanèka. Dhâddhi, mon sampèyan palèman bisa aromasa, iyâ, abâ' matè ongghu, pas enga' jâ' abâ' matè, yâ, berarti pangajiyân nèka bâdâ faidana. Kèng mon molè sampèyan pagghun bân ghellâ' sè mangkadhâ ghellâ' mangkadhâ ta' enga' matè, molè pagghun ta' enga', berarti pangajiyân nèka coma nyapora dhusa tapè tadâ' faidana dâlem jangka panjang, dhâr bâdâ'â manfaatta èngghi. Merdung nèka. Nomor dua, kan tello' ghellâ'. Faida ponapa, hadirin, sè bisa èpondhut kalabân acara malem mangkèn nèka? Kaulâ bân ajunan kalabân acara haul mangkèn nèka bisa ajhâr bahwa manossa ka'dinto sè palèng èkaparlo nèka salamet. Salamet. Mangkèn mè' sampè' nèka. Acara nèka bânnè ta' rajâ nèka. Biayana bânnè ta' bânnya'. Ajunan èparèngè bungkosan ghi. Alhamdulillah, ghellâ' sè ngèrèng ghulâ. Alhamdulillah, ghi. Cèpon bungkusna dhâgghâ ta' cokop. Bi' ghulâ. Alhamdulillah, mon ta' cokop. Mon ta' cokop nèka, ada kemungkinan sè hadir kèng rammè. Nomor dua, bâdâ sè ngala' ghândhuwâ'ân. Iyâ, jhâ' sa'-kassa' mon ngala' duwâ' todus. Yunjuk rasa ghulâ, ghi. Acara nèka bânnè ta' rajâ biayana, hadirin. Bânnè ta' lesso nèka. Persiapannya jauh-jauh hari nèka. Mala sè ngonjhâng ghulâ, berapa tahun sè ngonjhâng? 2023 akhir, ghi. Oe, èngampongaghi ka ghi' buru ka anu nèka. Ngampong ka napa? Kamuwangan. Ngampong Kamuwangan. Persiapannya lama, biayana rajâ, lesso bânnè ta' paya. Anapa ma' parlo èkalako nèka? Sèttong tojjhuwânna. Ma'lè sè sèdhâ nèka bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ èpasalamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhunnya mangkèn èkorbhânnaghi, tenaga mangkèn èkorbhânnaghi. Demi napa? Demi salamet. Ternyata manossa nèka salamet karo sè èkaterro. Èngghi. Ta' osa ka akhèrat. Ghulâ serrèng bâdâ pa' setiap pangajiân. È dhunnya bâ ghulâ bân sampèyan sè palèng penting nèka salamet, Ka'. Ghulâ bân sampèyan nèka kor la salamet, maka bhâkal dhâddhi orèng sè tekka hajhât è ghârbâto nèka, meskipun dhunnya ta' patè bânnya', meskipun jabatan ta' tèngghi, meskipun è masyarakat mungkin ta' èlo kaparlo orèng, kèng mon dhâddhi orèng salamet, iyâ ta' sakè', bhâdhân sehat, nèka ampon tekka hajhât. Sabhâligghâ, pabânnya'è pèssèna, Ka'. Patèngghi'i jabatanna, kèng mon ta' salamet, sakè', hadirin. Maka pèssè makè bânnya' nèka ta' dhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan senneng. Anapa? Karna makè pèssè nèka bânnya', mon bhâdhânna ta' salamet, ghulâ bân sampèyan lo' kèra satorassa. Kèng mon bhâdhân sehat makè ta' dhi-andhi, alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Apa ta' èngghi? Ghulâ serrèng bâdâ pa' sanèka nèka, lho. Ghulâ bân sampèyan nè mon terro onèng jhâ' bahwa sehat. Orèng nèka mon andi' sehat, makè ta' andi' dhunnya nèka pagghun nè'mat. Kèng orèng nèka makè la andi' dhunnya kèng mon ta' andi' sehat, ta' kèra nyaman neng-enneng è dhunnya nèka. Salamet nèka nomer tong. Ghulâ serrèng bâdâ pa' sanèka. Empèyan jhâ' karo mellè mobil sè sabiyasa, mellè Alphard. Alphard nèka 1 M 800. 1 M 800 nèka mon èbâddhâi kardus, pèssè atosan èbu kabbhi nèka du kardus. Dhâddhi mon sampèyan ngala' dherrep saarè ollè 100.000, pas terro mellèya Alphard, nangghing ngala' dherrep sampè' ka lagghu'na kiamat. Pèssè ollè empèyan, soghi empèyan, pas ngobângè Alphard. Kajâ' bân lembu Alphard. Alphard nèka mobil nyaman, mobil lembu, mobil ghântheng. Jhâ' saèm 800. Kèng makè mobil nyaman Alphard, makè mobil larang, mon sè nompa' orèng nèka bi' panyakèt, ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Jhâ' jâ-rajâ panyakèt, ta' osa kanker, tumor, gagal ginjal. Jhâ' jâ-rajâ, dun-budun. Sabâ' è bângkongnga dinna' èttung, bâ' è dinna' èttung. Tompa' Alphard jiyâ. Terros menuju rong-ngèrong ka bârâ'. Dâpa' ka bârâ'na bâdâ embong juglèngan kan bâdâ sak-rosak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, ya Allah. Aduh, aduh. Sè ètompa' Alphard. Kèng mon dun-budun noro' Alphard kèya. Kèng mon dun-budun èghibâ nompa' Alphard sakalè. Makè Alphard aserro. Kaulâ atanya, sampèyan sè ka'dinto ghellâ' nompa' èkol, kan? Adâ' katoju'anna, kan? Bessè katoju'anna. Èngghi. Ghi' aket-sekket. Ghi' èdâr-ghellâ-dârraghi, kalantar-kalantar. Kak, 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 kak. Ma' jembhâr sampèyan, sehat. Sè ètompa' èkol kèng mon sehat, nikmat napa ta' nikmat? Sè ètompa' Alphard kèng mon bi' dun-budun. Burung sè nyaman. Napa maksodda? Manossa nèka tadâ' ghân sehat. Ko' gherrâng mon orèng bârâs. Nikmat. Soghi bisa mellè ko' sapè. Paè' mon sakè' ko' sapè. Paè'. Paè'. Orèng nèka mon sakè', jhâ' patabri kakanan sè biyasa. Kakanan sè man-nyaman tadâ' endâ', Ka'. Sè man-nyaman ta' kèra bâdâ endâ' mon sakè'. Coba binèna sampèyan sakè', saarè ta' ngakan. Patabri jhâ' rèn sè man-nyaman. Kakè saarè ta' ngakan, Lè'. Mara terro apa, Lè'? Bakso, yâ? Enjâ'. Mi ayam, Ka'? Enjâ'. Sè ngoca' lebbay nè' binè'an dâ' iyâ. Satè la. Ih. Wah, kèyaè nèko bâdâ lebbay nèna. Tapè mon sehat kaulâ, alhamdulillah, mangkèn sampèyan nikmat. Nèka rezeki sè palèng rajâ, hadirin. Nikmat sè palèng rajâ ketika èberri' sehat. Mangkana dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Al-afiyatu a'la darajatir rizqi." Sehat nèka palèng tèngghina rezeki sè èberri' dâ' kaulâ ajunan. Kèng kaulâ bân sampèyan, mon ta' dâgâ èlang sehat nèka lo' èghâressa, jhâ' sehat nèka nikmat. Baru, kaulâ bân sampèyan mangkèn kan akandhâ orèng ta' èsaghâressa ngakan, adâ' kur-sokkorra, ghi' akomentar, "Oh, ta' nyaman accèn ghâllu." Dhâddhi sè èpèkkèr accèn ghâllu, ta' nyaman. Nikmatta lèsan nèka ta' èghâressa. Baru, jhâ' lèsan nèka nikmat, mon lakè' ghighi ghu'-lagghu'. Halo, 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 halo. Ngatèla' rèng aghellâ' bâji', ngatèla' rèng berka' cermet. Èngghi, kan? Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, "Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia." È dinna' sè ghâgghâr è bâbâ sè acerrèng. È dhunnya manossa nèka salamet sè èsarè, è akhèrat salamet sè èsarè. Mangkana, pasèra orèng sè palèng ontong sè hadir mangkèn nèka? Ta' èokor dhâri dhunnyana sè palèng bânnya', ta' èokor dhâri jabatanna sè palèng tèngghi, ta' èokor paraddhuna è masarakat, ta' èokor terkenalla ka orèng bânnya'. Sèra sè salamet? "Man atallaha biqalbin salim." Orèng-orèng sè ngadhep ka Allah, atèna salamet, nèka budiyân orèng-orèng sè bhâkal bhâjjhrâ. Mangkana kaulâ bân ajunan salamet sè èpènta. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina Rabbana bissalam wa adkhilnal jannata daras salam. Allahumma antas salam, ajunan assalam. Wa minkas salam, salamet dâri ajunan. Wa ilaika ya'udus salam, salamet abâli dâ' ka ajunan. Fahayyina Rabbana bissalam. Ya Allah, paodhi'aghi è dhunnya kaulâ dâlem kabâdâ'ân salamet. Wa adkhilnal jannata daras salam. Ketika matè budiyân, pamaso'aghi sowarghâ. Sè sowarghâ nèka darus salam, mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Dhâr salametta kabbhi. Mandhâr bhâjrâ'â kabbhi. Amin, Allahumma amin. Nèka sè nomer 2. Dhâddhi ternyata salamet nèka cè' pentingnga. Mangkana, sèra ajunan sè èberri'i salamet mangkèn, salamet è dhunnya, pabânnya' sokkor ka Allah. Mon salametta sampèyan èpabâli ka Allah kalabân sokkor, maka salamet nèka bhâkal èpalanggeng ka akhèrat, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet èpamaso' sowarghâ. Sokkor nèka bânnè coma kalabân alhamdulillah. Sokkor nèka bâdâ bil qalbi, atè ngako jhâ' nèka paparèngnga Allah. Bâdâ sokkor nèka bil lisan, lèsanna pas adhâbu alhamdulillah. Bâdâ sokkor nèka bil jawarih, sehat sè èberri' Allah, salamet sè èberri' Allah, èghibâ nyembhâ ka Allah, kadhi ngajhi nga' mangkèn. Ajunan adhânte' molaè ghellâ', lesso sampèyan èjâ-kajâ, paya èjâ-kajâ, mala sè bâdâ è buntengnga makè jhukemmi ètahan sè nyèmpang tako' kennengngan. Dhâddhi sampèyan nèka mangkèn sè salamet, mandhâr èpaterrosa salamet sampè' ka akhèrat. Amin. Nomer 2. Nomer 3 sè terakhir, kalabân haul, mangkèn nèka kaulâ bân ajunan dhâddhi buktè bahwa kaulâ bân ajunan nèka ka orèng nèka parlo bânnè coma ghi' odi', sakèng dâri rajâna kabhutowanna kaulâ ajunan. Manossa nèka ta' bisa odi' kadhibi', jhâ' kodhu kèng rèng odi' ta' parlowa ka orèng, matè kaulâ bân ajunan ghi' parlo ka orèng laèn, hadirin. Jelas? Matè parlo ka orèng. Nga' mangkèn nèka, kaulâ bân ajunan kan adu'aaghi orèng sèdhâ, ta' ènggi? Ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan sèdhâ, bi' sè odi' ètahlili. Napa-napa polè odi', sèdhâ kaulâ bân ajunan ghi' parlo dâ' kabhântowanna orèng laèn. Parlo ka tatangghâ. Mangka dhân kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Torè kaulâ bân sampèyan ghun-rukun. Torè kaulâ bân sampèyan bân tatangghâ nèka jhâ' bur-lebur. Bâdâ parkara sè lo' padâ dhâddhi tokar. Jhâ' ngè'-sengngè' ka tatangghâ nèka. Jhâ' pang-ghâmpang abâ'-jhubâ'âghi orèng laèn. Jhâ' bur-lebur nyarè salana tatangghâ. Jhâ' bur-lebur aghâ'-jâghâ'ân kalakowanna orèng laèn. Apa-napa sabâb? Kaulâ bân sampèyan bhuto ka orèng laèn, molaè ghi' ta' rembi' parlo ka tatangghâ. Marè rembi' parlo ka tatangghâ. Matè kaulâ bân sampèyan tadâ' pagghun parlo dâ' kabhântowanna tatangghâ. Jelas? Mangkana jhâ' pang-ghâmpang atokar, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân sampèyan abâ'-jhubâ'âghi orèng laèn. Bi-lebbi pas sè èghâbây marghâ karo marghâna presidenan, marghâna bupatiyan. Torè mèlè, sampèyan nèka mon lebur ka sèttong kalompo', lebur ka sèttong orèng, sè èkalebur nèka sanjhung bi' empèyan. Kèng moso sè ta' èkaleburi ta' osa abâ'-jhubâ'âghi, ma'lè ta' dhâddhi kotorra atè. Jelas? Tinggal ding sampèyan padâ bân rèng alajângan. Lajânganna dhibi' olor bi' sampèyan, solor pala sè pentèng ding orèng jhâ' ambât. Sè èkaleburi sampèyan, empon alem, kèng ding orèng ka sè jhâ' abâ'-jhubâ'âghi, karna orèng padâ andi' atè. Mon tatangghâ'ân nèka dhâddhi lan-jhâlân ta' nyaman kaulâ bân sampèyan, ka' kamma jhâ' kaulâ bân sampèyan èbhuto ka tatangghâ, torè. Sampèyan makè andi' tarètan, tarètanna bâdâ è Mekkasân, tatangghâna sampèyan ta' la-bâlâ. Sampèyan mon sakè' tabu', ta' kèra sè è Mekkasân tarètanna sè berka' kaadâ', tatangghâ sè bâdâ è jârèya jârowa sè entar kaadâ' ka kaulâ bân sampèyan. Mangkana jhâ' ngè'-sengngè', jhâ' pang-ghâmpang tangghâ. Cerrè'. Bân lakèna haram kèng padâ cerrè'. Sè soghi èrasanè cerrè'. Bâdâ sè ta' andi'ân, boya apa lè' jhâ' makè akalongan, jhâ' kalongan mitasi. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, ta' osa dhâ-kandhâ ding orèng. Napa-napa polè karo kalong mitasi, makè akalongan tongarra sapè torot. Sè pentèng èpasang ka lè'èrra dhibi'. Cocokè. Sampèyan nè mon bhâghus ka tatangghâ, tatangghâ bhâkal bhâghus ka sampèyan. Karna lakona tatangghâ ka sampèyan tergantung lakona sampèyan ka tatangghâ. Sampèyan ka tatangghâ nèka padâ bân orèng akaca. Sampèyan mon akaca, sè è lem kaca nèka tergantung lakona sampèyan ka sè è lem kaca. Mon sampèyan mèsem, sè è lem kaca bhâkal mèsem ka sampèyan. Mon sampèyan maroccong ka sè è lem kaca, sè è lem kaca maroccong ka sampèyan. Mon sampèyan mèsem pas sè è lem kaca nèka maroccong, tappor jhârângkong berarti essèna rèya. Coba sampèyan pabhâghus ka tatangghâ, ta' tatangghâna bhâghus kèya ka sampèyan. Tatangghâna cerrè', sampèyan palambâ', ghu ta' aobâ ghu lagghu' tatangghâna. Cerrè' tatangghâna, berri' bi' sampèyan. Pagghun cerrè', berri' polè. Pagghun cerrè', berri' polè. Pagghun cerrè', berri' polè. Ghu ta' adâ' sakalè ding sampèyan. Enten bita-bita aobâ, Bu'. Aobâ bita-bita. Pas atèna tatangghâ ta' aobâ'â sampèyan. Jhâ' rèngan bâto bhâi teppèna cap-cappa aèng bisa colbeng. Napa-napa polè tatangghâ, masa' pas atèna tatangghâna sampèyan paghi' kerrasan bân bâto. Sè pentèng kor la semma' ètho. Jelas, jelas. Napa-napa polè kalakowan sara ta' parlo ka tatangghâ. Kalakowan palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Mèsem. Mèsem nè kalakowan palèng dhâmmang, ta' lowang pajek, ta' lowang pakèt, ta' lowang setrum. Kèng mèsem nèka makè kalakowan palèng dhâmmang, parlo tatangghâ. Rèng ghâr bâto pas ngoca', "Iyâ, enjâ' ko' mon karo mèsem ta' parlo tatangghâ." Iyâ. La ajhâlân ka bârâ' adâ' orèng, bân pas mèsem. Dâ' iyâ. Terros ka bârâ' polè, pagghun dâ' orèng. Dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit, 2 arè bâdâddhi kakè, Bu. Mon mèsem bhâi parlo tatangghâ, pas kalakowan sè lebbi berrâ' dâri mèsem ta' parlo orèng ghulâ bân sampèyan. Mangkana, "La tahtaqir man dunak falikulli syai'in maziyah." Jangan suka menghina orang lain meskipun tidak sama dengan kita. Jangan mengharap persamaan. Perbedaan itu bukan harus kita menjauh, tetapi perbedaan itu akan menjadikan kita sempurna, melengkapi satu dengan yang lain. Bunga ini indah karena warna-warni, ada warna merah, ada biru, ada putih. Maka ketika dipadukan, itulah kelengkapan yang dibutuhkan oleh masyarakat Indonesia. Karena kita bhinneka tunggal ika, berbeda tapi satu tujuan. Ma' lebur di Bun Tèmor nèka lampuna polana ta' dhâ-padâ, kan? Bâdâ sè mèra, bâdâ sè biru. Bânnya' biaya. Iyâ, bânnya' biaya. Tanya'aghi bi' ghulâ, bânnya' biayana. Bânnya' kèya jhâ' lambâ' è kanto juara 2 èko. Lampungan kan bânnya' kan, ghi? Èngghi. Dhâddhi, ketika ta' padâ bân tatangghâ, bânnè kodhu amoso pan ta' padâ, ma' lè lengkap. Padâna bân tanang. Tanang nè kan ta' padâ kan, ghi? Ta' padâ kan? Sampèyan mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr mon pas lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Nèka pol-empol, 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 pol-empol. È padâ ma' mon la pol-empol kabbhi, ya. Kan pan serrèng ngoca', "Kèng mon jhubâ' rejhekkè ta' ghellem padâ pèkkèranna bân tang pèkkèran." Mon pas pol-empol kabbhi padâ ma' arè, Bu. Mayu. Èghibâ alandhu, ngalto' landhung para pandâ' ghâllu. Èghibâ ngompa, ngalto' makè nasèng. Èpata' padâ bâdâ pol-empol, bâdâ tonju', tonju' tengnga, tonju' manis, bâdâ thèk-kenthèk. Al-ittihadu yujidul quwwah. Yang tidak sama ini kalau bersatu kita akan kuat. Wal quwwatu tudminun najah. Ketika kuat kita akan sukses. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Yâ, mon bercerai, ta' akabina polè. Ta' padâ, kèng, nèka mon ta' mongkèng asapèsa, lo' kèra kowat. Ghulâ bân sampèyan Islam nè mangkèn kan èpatokar padâ Islam. Mon padâ Islam padâ atokar ghulâ bân sampèyan. Èyaddhu, sè ulama èyaddhu bân habaib. Maka mon la ulama tokar bân habaib, NU atokar bân Wahabi, Wahabi atokar bân Muhammadiyah. Mon la Islam padâ atokar padâ Islam, ma'. Sè è lowar Islam ta' osa ro'-noro' ghulâ. Anu napa ghi' ka' kanto jhâ' sè kanto la ribut padâ Islam? Bhender? Torè makè ta' padâ nèka apolong ghulâ bân sampèyan. Kita harus bersatu. La tahtaqir man dunak falikulli syai'in maziyah. Ketika tidak sama, jangan hina. Karena setiap sesuatu itu punya kelebihan masing-masing, punya keistimewaan yang telah Allah berikan. Pol-empol nèka palèng pandâ' lakar. Kèng jhâ' co-koco makè palèng pandâ'. Nèka makè palèng pandâ', mon bâdâ kèyaè nèka sè ngater. Torè kèyaè, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' tokang ngater kèyaè. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè nèka. Dimma jeddhing, Cong? Sampèyan ka lao', Kèyaè. Marèna bèlok, Kèyaè. Pas kanan. Mon ta' èpothèkè, dâ' ka bi' kèyaè. Nèka sala dâ'-pandâ' kènè'. Dinah ma' kènè'-kènè' pandâ'. Bâdâ tugassa, bâdâ keistimewaanna. Kopèng mon ghâtel rèya sè mangkat. Nèka makè ampon entar ka kèyaè, jhâ' bâgi ka kopèng, burdhu' kopèng. Nèka untuk neddhu sakanca'an. Tonju' manis, nèka untuk kennengnganna sello'. Nèka. Nèka untuk main kelereng. Ajeggeler ghi'. Yâ, mon ècerrèngè engko' ambu, Bu'. Lanjut, Kè. Molè, Kè. Ayo. Ghi' bhuru ro molè, Kè, kowa. Yâ la, lèbât 10 mennit la, Bu. Korang ngonjhâng dhibi'. Jhâ' la kèng ngampong ka Masjid Nurul Anwar, patè bâgi molè, ko'. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Iyâ, mon sè è bâbâ, terros-terros nyengghu ta' lesso è attas rèya. Lèngghi kan ghulâ kandhâ mon sè è bâbâ jhâ' orèng, hahaha, ghu-ghângghu polè. Hahaha, ghu-ghângghu. Ghulâ èberri'i anggur, yâ. Makè èberri'i anggur dimma bâdâ ngacaramah sambi ghu-ghângghu. Kocèl. Dimma bâdâ ngacaramah sambi ghu-ghângghu, pas èberri' anggur. La kar lèma' lè ta' lowang sè bâ' dinna' rèya. Coba ghibâ ka masjid dhâggi' angka'aghi. Mon masjid ta' èkakan bâ' ka mobil. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ molaè pagi, yu, molaè pagi ghellâ' berangkat. Molaè rè'-narè' la ka Songennep. Dan ghulâ ghellâ' bâkto dhuhur ka daerah Bâto Potè. Sampè' lem-malem ghi' bhuru. Pas ngallè dâ' ka Mowangan, pas ka kanto. Marè dâ' kanto nè marèna ghulâ ghi' ngallèya ka paragâ'ân. Maraghâ dâ' remma ka pettong bân ribi ko' aghi marèna, yu. Mon ta' iyâ bânnè araghâ nyarakem nyamana jiyâ. Nah, paragâ'ân semma' bân parènduwân nèka. Oke. Ètanya'aghi, paragâ'ân dâjâ, paragâ'ân lao', apa cang olona dhâggi'? Pon, sanaos sambi aghâjâ' sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ'â manfaatta, ènggi. Sehingga palèman dhi kanto nambâi sajân tako' ka Allah, sajân ngastètè hubungan bân Allah èjâgâ, hubungan bân tatangghâ èjâgâ, berarti pangajiân nèka bâdâ faidana, ènggi. Kalabân haul mangkèn bâdâ tello' sè bisa èpondhut pelajaran. Nomer sèttong, ghulâ bân sampèyan enga' ka patè, karna mangkèn sè èhaoli lambâ' odi' padâ bân ghulâ bân ajunan. Sè sèdhâ nèka lambâ' padâ ta' aromasa jhâ' sèdhâ, padâ ghi' terro lanjhângnga omor, persis bân sampèyan mangkèn sè lèngghi nèka. Ta' tao jhâ' matè, enga' sè ènggi abit. Tapè sèdhâ kan? Padâ ghulâ bân sampèyan. Padâ matè. Mangkana, tor isti'dad. Yap-siyap ghân mangkèn. Torè, pasemangat ibadah. Mon dhusa dhuli atobhât. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan kalabân haul nèka, pa, ngartè bahwa manossa nèka tojjhuwân sè palèng penting nèka salamet. Salamet, hadirin. Odi' è dhunnya nèka sè palèng penting, sehat ghulâ bân ajunan. Kèng tor kadhâng manossa bânnya' tabâlik. Mon ghi' sehat, bhâdhân èpanyarè pèssè, pèssè la bânnya', pèssèna èpanyarè sehat. Bhender? Jhâ' jâ-ngajâ. Empèyan alako jhâ' jâ-ngajâ. Mon bâjâna tèdung, tèdung ghâllu. Jhâ' ter-ter bân Hemaviton. Ènggi. Empèyan mon ngantok, empon ta' osa ngontal pil anti tèdung sampèyan. Ngèdhâ tèdung ghâllu. Empèyan mon lapar, ngakan ambu ghâllu. Lah empèyan sè alako kan nyarè nasè' sapèrèng. Masa' gara-gara sè alako tèghâ ta' ngakan nasè', kan tabâlik. Mon bâjâna abhâjâng, sabâ' kalakowanna ghâllu, abhâjâng ghâllu. Empèyan kan sè alako ghâbây sarat ibadah. Masa' empèyan sè alako ghâbây sarat ibadah, gara-gara sarat ibadahna tèghâ ta' èkalako, kan tabâlik nèka. Pokok mon ta' dhâddhi salamet, jhâ' terrossaghi, hadirin. Salamet sè èkaparlo bi' kaulâ ajunan. Sè nomer tello', kalabân haul mangkèn ghulâ yakin bahwa manossa nèka ta' bisa nyèmpang dâri orèng laèn. Ghulâ bân ajunan nèka pastè bhuto. Torè jhâ' bong-sombong, torè jhâ' ko-angko, torè jhâ' pang-ghâmpang atokar, torè jhâ' pang-ghâmpang apèsa. Karna ghulâ bân ajunan tadâ' sè bisa odi' kadhibi', ghulâ bân ajunan makhluk sosial, ghulâ bân ajunan insanun ijtima'i, manossa sè ta' bisa nyèmpang dâri orèng laèn. Sehingga sajân raket, sajân ghântheng, sajân saè, mon la duwâ' nèka èjâgâ, hablum minallah, hubungan ka Allah torè jâgâ, wa hablum minan nas, hubungan ka manossa torè jâgâ. Insyaallah ghulâ bân ajunan bhâkal bhâjhrâ dâri dhunnya kantos akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Nyo'on sapora, bhâghellâ' bânnya' kasala'an, bânnya' kalèro. Sapora'aghi, Mas Banser, sakalangkong, sè ngawal, meskipun sè manjheng pan la para' marèya. Du'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân seragam ampèyan. Pokong budiyân pala ta' asalinan sakalè grupna Banser rèya. Bu, nèka sè laèn nèka ghi' ta' dâteng, nèka la dâteng ka adâ'. Sè laèn èberri' ngakan, nèka ghi' ta' ngakan sampè' mangkèn. Tèngghi. Apa sè èbâghi jhâ' rèngan berkat ka empèyan la ta' mèlo, Bu? Tèghâl mandhâr è akhèrat. Sapora, sampè' ghâjâ' tèngghi, Bu. Ka', saporana. Dhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Asareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Amin. Kafaratul majlis nèka, Bu. Nèka kafaratul, sampèyan mon toman ghi-lèngghiyân bân orèng, adhâ-kandhâ bhârâng sè ta' saè, adhâ-kandhâ bhârâng jhubâ', jâgâ dhuli tutup kalabân kafaratul majlis, maka dhusa è tempat nèka bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Sapa ngoca' korang lanjhâng ghi' buru? Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.